Ég var alveg típan sem að myndi kaupa sér fleiri hesta bara til þess eins að geta keypt sér pallbíl til að flytja hestina. Ég held að minn uppáhaldspartur af hestamönsku það að vesenast með hrossin aftan í bíl og ferja það á milli landshluta eða á milli bóndabæja. Þetta er svona eins og í gamla daga þegar maður reykti ekki nema þegar maður var að fá sér bjór. Þannig að maður byrjaði að fá sér bjór svo maður geti fengið sér sígarettu. Þetta er svolítið svipað sko.